Bâ kan jelas nèka kan? Apa na polè ghulâ bâ kèng akandhâ hadis, makè sanèka jelas. Sekali terucap, tak akan kuulang lagi. Walau kau memohon mengharap padaku. Jhâ' sè èdhântè' laguna bâ ghellâ' rèya. Jhâ' arè sèntar, ghu kèng terra ngajhi dan aja kèng ngèdhing lagu India nèko. Allah, iyâ bâdâ sèntar kèng penasaran, polana koca' Kholil Yasin cè' ghântengnga èko. Kapan lèbât pas koca', "Eh, nè' kènè'." Pentong bhendher bi' ko. Enta' ta' èman pentongaghi bi' ko. Mon mangkèn jhâ' rèng-sabhârâng sè bâdâ. Jhâ' mangkèn nèka pokol tong ghi' ta' tèdung. Apa sè èkalako? Pon tilponan. Video call-an, ya Allah. Bânnè bhâkal, bânnè apa. Papi, papi. Iyâ, mami. Jhâ' la karo soghiyân papi mami. Ollè ngolok papi mami kor bâk cocok pas sesuai rowa. Papi jiyâ toron di Pajero, papi juwa. Mami arisan. Jhâ' la soghiyân video call-an. "Papi, papi mau ke mana?" "Papi mau ngarit." "Ngarit apa, Pi?" "Ngarit rebbhâ." "Papi ngarit rebbhâ. Mami lagi apa?" "Kalau mami lagi ngaur celaddhung." Tegeppok padâ lottong. Ngantok sèttong. "Ya sudah, yuk kita ngantuk. Ayo, matikan HP-nya." "Ih, kamu yang matiin." Cè' haho-haho grup na kakè sudah jârèya. "Kamu, ih, kamu." "Ya sudah, yuk kita matikan sama-sama. Ayo, satu, dua, tiga." Tuh kan, tidak dimatiin. Mè' ghiliyâ ngèdingngaghi engko', Lè'. Jhâ' endâ' kalakowan rèng lakè', Lè'. Ghulâ serrèng madâpa' man-kamman. Mon èjhâk pon-tilponan, jhâ' ghellem. Apana polè jhâk video call-an, jhâ' endâ'. Dhâbuna ra Aa' pottrana Kè Musleh rowa, laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang membawa mawar, tapi laki-laki yang siap membawa mahar. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong tapangghi dâlem kabâdâ'ân saè, dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â alèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan mangkèn ngèbâ'â manfaat sè rajâ. Terutama dâ' ka pottra-pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è lembaga Pondok Pesantren Ar-Ridwan, mandhâr dhâddhiyâ na' poto-na' poto soleh, mandhâr dhâddhi na' poto solihah, solihin bân solihat, dhâddhi na' poto sè karaddhu dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Nèka arebbhân sè palèng rajâ. Dhâddhi na' poto nèka ta' penting dhâddhi orèng soghi, ta' penting dhâddhi orèng andi' pangkat, ta' penting dhâddhi orèng paraddhu è masarakat, ta' penting dhâddhi orèng sè terkenal, sè penting paraddhu dâ' Ghustè. Namun, kalau kita mengacu kepada hadis baginda Rasul, bahwa manusia terbaik itu adalah anfa'uhum linnas, manossa sè palèng bânnya' manfaat dâ' ka orèng laèn. Mangkana, du'aaghi pottrana, mandhâr dhâddhi na' poto sè paraddhu ka Allah, mandhâr amanfaata dâ' ka orèng laèn, bân dhâddhi na' poto sè macellep dâ' ka orèng seppo, molaè dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bânnè karo macellep è dhunnya, karna mon karo macellep è kanto pajhuwâl ès macellep. Macellep ka akhèrat kowa, na' poto sè bisa ngangkès. Ompama kaulâ bân ajunan ta' bhâjjhrâ ètakdir maso' naraka ghârâ-ghârâ na' poto paraddhu ka Allah, na' poto bisa anyo'on dâ' ka Allah, kaulâ bân ajunan burung sè maso'a naraka, èghibâ bi' na' poto dâ' ka sowarghâ, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Cuman, dân kaulâ serrèng madâpa' acara imtihan è man-ka'dimman, hadirin. Dân kaulâ setiap acara imtihan ka'dinto ngabâlâ, ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' tengerjhât. Lakar dhâbuna Al-Habib Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad, beliau toman adhâbu, Habib Abdullah Ibn Alawi nèka sè ngarang kètab Ratibul Haddad. Kadi sè asmana Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Beliau èangka' dhâddhi walina Allah nèka lo' ghung-tangghung, tapè sampè' 60 taon. Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad nèka adhâbu, "Ana' nèka macemma bâdâ tello'. Anak itu macamnya ada tiga. Yang pertama, ada anak yang berpredikat nasikhun. Yang kedua, lahiqun. Yang ketiga, sabiqun." Apal? Apal. Nomor sèttong? Nasihun. Nomor dua? Karihun. Sapa ngoca' karihun, yâ? Wa nyangghu film Jaka Suara rowa apa karihun? Sè nomor sèttong? Karihun. Nomor dua? Karihun. Nomor tello'? Karihun. Alhamdulillah, apal kabbhi. Mènta apa, lo? Karihun. Nomor dua? Karihun. Tello'? Karihun. Nomor sèttong nasikhun. Nomor dua lahiqun. Nomor tello' sabiqun. Ghi, apal ghi? Dhâddhi ma'lè palèman dhâggi' ma'lè bâdâ ollèna sampèyan. Kèng jhâ' ghâbây dhikèran nèka. Nasikhun, lahiqun, sabiq, ta' osa. Kèng ma'lè onèng sampèyan. Ini dhâbu Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Sè partama, ana' nèka nasikhun. Ana' sè ngosot, sè maèlang kabhâghusânna orèng towa. Makana nasikh, orèng sè ngosot, sè ngobâ. Napa sè èmaksod? Rèng towana saè, tapè ana'na ta' saè. Bâdâ napa tadâ'? Bu, bânnya', bânnya'. Tapè bânnè è kanto. Nèka sè bânnya' è Jhâbâ. Jhâbâ Tèmor. È Jhâbâ bânnè dinna'. Bahkan dulu ada seorang nabi dan rasul punya anak namanya Kan'an. Siapakah ayah Kan'an itu? Ayah Kan'an ini bukan cuma sekedar nabi, tapi beliau adalah seorang rasul. Pasèra? Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh andi' ana' Kan'an. Nabi Nuh nèka nabi bân rasul, kèng Kan'an nèka kafir. Maka neng ayat, "Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yauma min amrillahi illa man rahim. Nèka ca'èpon Allah dalam Al-Qur'an. Kan'an itu tenggelam bersama orang-orang yang tenggelam karena Kan'an tidak mau ikut Nabi Nuh naik kapal. Akhirnya Kan'an ka'dinto takellem. Dalam keadaan tenggelam itulah Nabi Nuh menyeru kepada Kan'an, "Ya bunayya irkab ma'ana." "He, Cong, mayu abhâreng ko' ongghâna ma'lè salamet." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. "Enjâ', Pa', ta' osa noro' kakè mon karo salamet. Ongghâ ka attas ghunong, jhâ' engko' salamet, ta' kèra takellem." Qala la 'asimal yauma min amrillahi illa man rahim. Lo' bisa, Cong. Satèya rè tadâ' sè bisa masalamet kecuali ètolongè bi' Ghustè. Nabi Nuh adhâbu ghi' ta' marè, Kan'an èyonder bi' aèng, takellem ta' ombâr polè. Kan'an matè dâlem kabâdâ'ân kafir, hadirin. Kan'an termasuk kategori ana' yang nasikhun, sè ngapus kabhâghusânna orèng towa. Rèng seppona nabbhi, rèng seppona rasul, Kan'an ta' dhâddhi orèng sè bhâghus, justru dhâddhi orèng sè jhubâ'. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ, Allahumma. Napa maksoddhâ? Kaulâ bân sampèyan jhâ' aromasa aman. Nèka nabbhi bân rasul, napa-napa polè karo ustad bân bhindhârâ. Jelas? Nabbhi rasul pottrana bisa kafir, hadirin. Sapora? Kaulâ bân sampèyan ustad, bâh, nang-tennang bulân sè ustad. Jhâ' cem-macem. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kalabân ajhâr, lo' ètoronaghi. Makè rèng seppona alèm, mon ana'na ta' ngajhi, ta' kèra alèm. Bhender? Èlmo nèka ta' ètoronnaghi. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi. Mon bapang, hik. Tèngghu ana'na ghu ta' bâdâ kèya. Huk, èko. Hik. Huk. Mon mengngè noron ka bâbâ, darah tinggi noron, kencing paka', empo bâdâ sè noron. Èng mon èlmo ta' bisa, al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Sapora, makè ustad kèng mon ana'na ta' èpangajhi ta' kèra onèng. Makè rèng tanè. Kèng mon ana'na èpangajhi, tandhâ pottrana sampèyan bhâkal dhâddhiyâ orèng alèm. Mangkana jhâ' kènè' atè. Èlmo nèka ta' èbâghi kalabân dinasti, tapè èlmo, maksodda bânnè tergantung pan bapa' alèm-alèm, bhunten. "Man lam yasra' alaihi ilmuhu lam yasra' alaihi nasabuh." Mon èlmona ta' ghâncang makè nasabbhâ èlang, hadirin. Kèyaè, ustad, ana'na ta' ngajhi, pas ta' tao. Ambu sè kèyaè ta' dhâddhi kèyaè. Mangkana, èpatahlil, sapora, laènna bhâi ta' biyasa. Ngosos kèyaè, ta' biyasa. Du'a kèyaè, ta' biyasa. Emba jhâ' ngakan biyasa. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon è kanto kan jungsara'an. Ta' bisa, mangkana jhâ' kènè' atè. Polana sè rèng seppo alèm, mon ta' ngajhi ana' ta' kèra alèm, ta' kèra. Rèng seppona rèng tanè, kèng mon ana'na èpangajhi, pènter, Ka', karna èlmo ka'dinto èbâghi ka sèra saos ka orèng sè ghellem nyarè, hadirin. Jelas? Mangkana jhâ' ter-kobâtèr, bânnè tergantung sè arabât. Polana èrabâdhi rèng tanè, pas ana'na dhâddhi tanè. Belum tentu. Polana èrabâdhi ustad, ana'na dhâddhi ustad. Belum tentu. Mangkana lambâ' bâdâ syi'ir, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Dulu ketika Fir'aun mengaku Tuhan, Fir'aun nèka ngako pangèran, hadirin. Bahkan odi'na sampè' dâpa' 1000 taon. 1000 taon nèka Fir'aun napa-napa polè sakè'. Klès malè ka lo' toman. Mangkana mon lo' toman sakè', jhâ' ndherbhunga ghâllu, tako' kèng silsilana ghi' asambhung ka Fir'aun è attas, dhi. Jhâ' bong-sombong. Fir'aun nèka 1000 taon napa-napa polè sakè', klès malè ka ta' toman. Ketika Fir'aun mengaku Tuhan dan tidak ada yang mampu mengalahkan Fir'aun, Allah berfirman kepada malaikat, "Ya malaikati, nanti saya akan mengutus rasulan ila Bani Israil. Nanti saya akan mengutus utusan kepada Bani Israil. Wa huwa Musa alaihissalam. Dialah Musa yang akan menjadi rasul." Dhâddhi can Malaikat Jibril, "Oh, dhâggi' bhâkal bâdâ rasul nyamana Musa." Akhèrra polana bi' Fir'aun nèka setiap na'-kana' lakè' èro patè'è kabbhi, polana amèmpè bâdâ sè maancor karaja'anna dhâri rèng lakè', Fir'aun memberi pengumuman-pengumuman, "Semua bayi laki-laki harap tumbas." Tompes maksudnya. Nèka pengumuman dhâri Fir'aun. Yang boleh hidup hanya yang perempuan. Dan pengumuman kepada seorang laki-laki, harap jangan sampai tidur dengan istrinya, agar istrinya tidak melenting. Dia ta' ngandung. Dhâddhi sè lakè' ta' ollè tèdung bân binèna. Dan semua perempuan hamil di bawah pengawasan Fir'aun. Sejarah mencatat bâkto ka'dinto 12.000 orèng binè' ngandung èjâgâ kabbhi bi' tantarana Fir'aun. Tako' bâdâ sè rembi' lakè'. Karna dhâri Fir'aun pangomoman, mon lakè' patè'è, mon binè' torot. Anapa? Polana Fir'aun amèmpè bâdâ rèng lakè' sè bhâkal maancor karaja'anna. Allah ngabâlâ ka malaèkat, "Malaèkat, ko' bhâkal ngotosa rèng lakè' ka Fir'aun, jâ. Nyamana Mosa bhâkal dhâddhi bân rasul, jiyâ sè makala Fir'aun budiyân." Malaèkat Jibril mèreng kabhâr jâ' bâdâ rasul sè makala Fir'aun nyamana Mosa, orèng lakè'. Malaèkat Jibril toron ka bhumè. Setiap orèng binè' rembi' ètoghuwi bi' Malaèkat Jibril. Akhèrra bâdâ orèng binè' rembi', bhâji'na lakè', pas ènyamaè Mosa. Arèya nabbhi bân rasul ca'na Malaèkat Jibril. Èkala' bi' Malaèkat Jibril bhâji' nèka, èghibâ èpajhâu, èrrep, èrabâdhi bi' Malaèkat Jibril. Anapa? Tako' èpatè'è Fir'aun mon ètemmo polana bi' Fir'aun bâgiyân bhâji' lakè' èro patè'è kabbhi. Dhâddhi sèttong, akhèrra bhâji' lakè' sè nyama Mosa nèka èrabâdhi Malaèkat Jibril, karna ca'na Malaèkat Jibril nèka bhâkal dhâddhi rasul sè makala Fir'aun. Di tempat yang lain, jadi tadi itu di Sogiat. Sementara di Kalebbhângan, ghi, Lahir juga bayi laki-laki, namanya Musa. Bâdâ Musa kèya? Bâdâ kèya kanto? Fir'aun. Alhamdulillah, dina aku tadâ' Fir'aunna. Lahirlah di kalebbengan Musa juga. Polana tako' èpatè'è Fir'aun, Musa sèttonga nèka èbuwâng ka tasè' atau Sungai Nil. Itu Laut Merah. Èbuwâng ka tasè' nèka. Arapa èbuwâng ka tasè'? Èpassra'aghina ka Allah, bi' ko'. Apa ca'na Allah Ta'ala rè mon èterro dinna' èpatè'è dhâggi'. Akhèrra èbuwâng ka tasè'. Sèttong Musa èrabât Malaèkat Jibril, sèttong Musa èbuwâng ka tasè'. Sè èbuwâng ka tasè' nè ghu ta' pas ètemmo bi' binèna Fir'aun sè anyama Siti Asiya. Ngater ana' binè', Fir'aun nèka andi' ana' binè', ana' angkat. Ana' angkatta Fir'aun sè binè' nèka èteppanè tel-ghâtel. Akhèrra bi' tokang ramal, mon terro bârâs kodhu mandi ka aèng tasè' salama 40 arè 40 malem, ghi' lagghu bân lem-malem. Dhâddhi ana'na Fir'aun mandi ka tasè' ghi' lagghu bân lem-malem. Ana' angkat binè'. Fir'aun nèka lo' andi' ana', sè binè' nèka ana' angkat. Mè' ta' andi' ana'. Polana Siti Asiya nèka mon èkapolonga tèdung bi' Fir'aun, Siti Asiya nèka bi' Allah èrep, èghântè'è rèng binè' laèn sè mowana padâ bân Nyai Asiya, èghâbây dhâri sètan. Dhâddhi Fir'aun nèka saabitta alon-kellon bân ap-sa'ap. Dhâddhi Siti Asiya nè ngater ana' angka' binè' nèka mandi ka tasè' polana bi' tel-ghâtel, pas nemmo bhâji' nè ngambâng, èbâddhâi kothak, èghibâ molè. Pas ngoca' Siti Asiya dâ' ka Fir'aun, "La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada." Ka', bhâji' lakè' laèn jhâ' patè'è kabbhi bi' kakè, kèng bhâji' sèttong rè jhâ' patè'è, Ka', yâ. Arè torot paodi' rèya. Mè' pola rèya bisa èangka' ana' budina. Kakè kan marè andi' ana' angka' binè', la arè ana' angka' lakè'. Dhâddhi ko' bân kakè andi' duwâ' ana', lakè' binè' padâ ana' angkat. Arè jhâ' patè'è, Ka', yâ. Mè' pola arèya kennèng ghâbây ana', bân mè' pola rèya amanfaat budiyân. Fir'aun sè mathengtheng ka orèng, "Mon lakè', patè'è, jhâ' paodi'." Pan binèna sè ngoca', "Mon lakè' rè jhâ' patè'è, Ka', yâ." "Oh, iyâ, Lè'," èko. Napa-napa ollè sogiyân, jhâ' Fir'aun tako' ka binèna. Wah, ko. Fir'aun ngako pangèran, tako' ka binèna. Pangèran. Lo' gung-tanggung mè' tasembhâ kèng ka binèna, ta? Ponapa ollè rèya? Makè rèya. Jhâ' padâ tako' kèya. Jhâ' mon èbeddhâk padâ calèker kèya, ta' iyâ, ta'? Nah, jhâ' makè tokang silat, terus, ses, ses, ses. Ah, yolok, Win. Ka', iyâ, Lè', buru ghâdhân. Makè la Kapolsek, sek, roh, nèra. Mon ègheddhâk binèna, "Oh, iyâ, ra, Lè', la, ra, jhâ' èngèr, Lè', iyâ, ghâmpang marèna, ko'." Fir'aun tako' ka binèna. Akhèrra ta' èpatè'è. Dhâddhi, bâkto nèka bâdâ duwâ' Mosa, hadirin. Sèttong Mosa èrabât Fir'aun, sèttong Mosa èrabât malaèkat, torè, bâdâ'â manossa sè lebbi jhubâ' dhâri Fir'aun? Adâ'. Bâdâ'â makhluk sè lebbi bhâghus dhâri malaèkat Jibril? Tadâ'. Malaèkat Jibril tanto makhluk palèng bhâghus karna ta' andi' napso. Sapora, è dhâlem bab masalah al-Qudus lagi. Karna mon abahas masalah kualitas antara manossa bân malaèkat nèka pagghun moljâ'ân manossa. Kèng mon sacara kalakowan ma'siyat, manossa nèka kan ghi' bisa alako ma'siyat. Mon malaèkat kan lo' bisa ma'siyat nèka. Dhâddhi mon abahas masalah bhâghussa terhadap menjaga kemaksiatan, tentu malaèkat nèka lebbi bhâghus. Karna malaèkat nèka ta' lebur, ka janda ta' lebur. Ka paraban ta' lebur, èngghi padâ bân ghulâ, ghulâ ka janda ghu lebur. Jhâng cè' lebur. Iyâ, mon lebur kan dhi'-dhiddhi', Bu. Apa jhâ' nas-panas sih, Ka'? Tako' abinè polè kok nang. Aghâjâ', Bu, aghâjâ'. Ghulâ makè akandhâ janda man-kaman karo ghân colo', mon atè jhung sara'an gitu. Jadi ada dua Musa, satu Musa dirawat oleh malaikat Jibril dan satu Musa dirawat oleh Fir'aun. Dâ' remma ca'èpon ulama, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Musa sè èrabât Jibril pantowa dhâddhi rèng kafir, sè èrabât Bi' Fir'aun pantowa dhâddhi utusan. Tabâlik ta' tabâlik? Napa ca'èpon ulama? Kaulâ bân ajunan nèka asli bânnè tergantung sè arabât. Dhâddhi, sè partama, tergantung takdir kasokanna èpon Ghustè. Sè nomer duwâ', tergantung usahana orèng, bâh, Malaèkat Jibril. Ternyata pantowa nèka dhâddhi Mosa Samiri. Mosa Samiri ka'dinto sè makapèr ommaddhâ Nabbhi Mosa. Ketika Nabbhi Mosa ommaddhâ ampon èpa-Islam, Nabbhi Mosa narèma'a kètab è Ghunong Sinai salama 40 arè 40 malem. Ommaddhâ èpatoro' ka Nabbhi Harun salama 40 arè 40 malem. Ketika 40 arè 40 malem ètegghu' Nabbhi Harun, Mosa Samiri ka'dinto sè ngajhâk ommat nèka nyembhâ dâ' ka patung polè, sadhâjâ emmas èpapolong èghâbây patung sapè. Akhèrra pas èsembhâ sè terkenal kalabân persembahan si Robi'un. Mosa Samiri nèka katowana, sè kapèr nèka lho. Sementara Mosa sè èrabât bi' Fir'aun, Mosa sè èrabât Fir'aun nèka pan abit sè dhâddhi nabbhi bân dhâddhi rasul. Sè èrabât Malaèkat Jibril dhâddhi rèng kapèr, sè èrabât Fir'aun dhâddhi rasul. Napa artèna? Kaulâ bân ajunan jhâ' ènthèng polana sè ustad, pottrana belum tentu ustad. Kaulâ bân sampèyan polana sè rèng tanè, belum tentu ana' kaulâ bân ajunan dhâddhi rèng tanè, bisa saja dhâddhi orèng molja mongghu Allah. Bahkan dhân kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, la malèng sakalè, la rampok sakalè empèyan, malèng rampok, belum tentu ana'na dhâddhi malèng, makè bapa'na malèng. Malèng bapa'na, belum tentu ana'na dhâddhi malèng, bisa saja dhâddhi copet. Dhâddhi ustad. È tempat sè laèn bâdâ sèttong orèng nyamana Ikrimah. Siapakah Ikrimah itu? Tèghâl. Kènèng ghibâ molè jhâ' bukka'. Oke. Tèghâl. Sakalangkong, ya. Langsung ngala' ka sè ghântheng iman-paiman, nè. Nèka mon marè èbukka' dâpa' ka roma èjhuwâl ta' paju, nèka. Sakalangkong, Ka', sè. Sapa dhâbu korang? Latung bâ' long-molong. Mon saarè konjhângan pa' kalèon lèmpa' ghulâ nèka. 10 arè andi' 40 ghulâ nèka. Sènga' èpamolè bi' ko', yâ. Ngoca' kiyu-kiyu polè. Kiyu-kiyu èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Mè' la ollè satengnga jam, kan? Hah? 10 mennit. Ejjhâm matè. Tèngghu jhârum lanjhângnga jâ, Bu. Mon ta' dâ' iyâ matè. Mon dâ' iyâ tèk. Ejjhâm. Coba, coba, tèngghu, tèngghu. Aghuli napa enten? Mon dâ' iyâ, ajo berarti odi'. Ta' aghuli. Oh, iyâ, mon aghuli, odi'. Sementara di tempat yang lain, coba perhatikan, ada seorang bernama Ikrimah. Beliau ini sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau masuk surga, Ikrimah nèka. Sahabat Kanjeng Nabi. Sèra Ikrimah nèka? Ana'na Abu Jahal. Onèng Abu Jahal? Bilâ temmo? Ghu'-ongghu'ân rèya. Jhâ' engko' ta' tao bisa tokang ka Abu Jahal dinna'. Lah, yang sangat memusuhi Nabi itu kan ada tiga, Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Janggel. Lah, Abu Janggel ini punya anak Ikrimah. Ikrimah nèka lakè'. Kèng mangkèn biyasana pas èghâbây nyama ana', nyamana binè', ta' napa. Ikrimah nèka bânnè binè', lakè', padâ bân Maisaroh. Maisaroh itu laki-laki, dulu adalah pembantunya Siti Khadijah. Nabi Muhammad ketika adhâghâng èterro' bunte' bi' Maisaroh. Sèra Maisaroh nèka? Lakè', bânnè binè'. Kèng mangkèn ghâbây nyama binè', lo' pa-apa, Bu, lo' pa-apa. Sè pentèng kor jhâ' nyamaè Fa'rotun ana'na. Jhâ' tor kadhâng, "Sèra nyamana ana'na?" "Oh, nèka Rara." "Oh, Rara." "Èngghi." "Nyama lanjhângnga?" "Fa'rotun." Onèng artèna Fa'rotun? Nemmo è kètab ta' onèng jhughân. Fa'rotun nèka tèkos, Bu. Ana' angè nyamaè tèkos. Kan sanèka nyama nèka paghântheng. Bi' Kanjeng Nabi sè èpakon, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Nanti sampèyan akan dipanggil berdasarkan nama-nama sampèyan dan nama orang tua sampèyan. Maka kalau memberi nama yang baik, paghântheng. Mon binè', coba nèndhâ asma-asmana Ghustè rajina Kanjeng Nabi. Sauda, Zainab, Khadijah, Aisyah, sanèka lho. Mon lakè', ngala' asmana Kanjeng Nabi saè, otabâ asmana Allah sè èberri'in Abdun, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Jalil, Abdul Jabbar, Abdul Mutakabbir, Abdul Muhaimin, otabâ berri' Fathun, Fathullah, Fathur Rahim, Fathur Rahman. Kalau tidak nama Allah, nama Nabi Muhammad, Muhammad, Ahmad, Mustafa, Mujtaba, Toha, Yasin, Khalil Yasin. Yâ, man-èman mon ta' èsebbhut, Bu. Dhungghâ-dhungghâ rè bâdâ. Otabâ mungkin èpagaul, kaulâ serrèng ngabâlâ man-kamman. Mon èpagaul, pagaul. Sè penting nyama aslina pagghun ghântheng. Kaulâ andi' ponakan èro nyamaè, pagaya lè. Èpagaya bi' kaulâ. Sapa nyamana? Alex. Kok bâdâ sè lebbi nyamanan dâri sapa? Alex. Mon maè nyamaè nga' jiyâ. Ko ta' nyama Barat, bânnè nyama Arab jiyâ. Nyama lanjhângnga Muhammad alaikassalam. Panggilna Alex. Lo' apa sampèyan andi' ana' ta' gung-tanggung nyamaè Lee Min Ho dâ' iyâ. Wahahaha, iko. La, Lee Min Ho nèka bânnè Korea, Lee Min Ho nèka dâri Lee sè bâdâ è bâdân kaulâ, Min Ho panèka dâri Allah. Sapa ana'na? Lee Min Ho. Kèng jhâ' nyamaè Lung Tang E. Mon Lung Tang E adâ' ca' Arab jâ. Ngalekser. Èngghi, Pak. Kaulâ ana' binè' Dea. Dea cantik. Kok cantik? Ayahnya tampan. Yâ ghâllu ra. Dea. Nama panjangnya Fi Isyatir Radiyah. Panggilannya Dea. Lo' apa panggilna pagaya? Wah, siapa namanya? Dian. Oh, Dian. Nama panjangnya? Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian. Panggilannya Dian. Yang ini, ini Mbak Ririn. Nama panjangnya Marina. Marina Pasa. Napa artèna? Ta' onèng kèng sè rembi' marèna pasa'an. Lah, nyamaè Marina. Dhâddhi mon sè rembi' dâtengnga dâri jeddhing nyamaè Marina Temancut. Pagaya nyama, nyama nèka bhâkal èpanggil budiyân kalabân asma sè dhâng-ghântheng. Ca'èpon ulama, nyama sè ghântheng nèka bhâkal èpanggil ka adâ' budiyân maso' sowarghâ, nyama sè ta' ghântheng èpanggil dhi budi. Abdullah èpanggil, Abdul Jabbar èpanggil, Toha èpanggil, Yasin èpanggil, Cobik, Gut Margut dhi budi dâ' iyâ. Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng anyama Cobik, mon sampèyan ta' èobâ'â, sabellum Cobik nèka berri' Muhammad. Sèra nyamana? Muhammad Cobik. Yâ, mon Cobik ketthok napa-napa polè dhâddhi rèng biyasa, ma' ghi' dhâddhi kèyaè kan lo' salpa. Ayo, jhâ' ceramah. Ceramah agama pada kesempatan malam hari ini akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Al-Fadil, Al-Mukarram, Al-Alim wal Allamah Hadratus Syekh Profesor Doktor Kiai Haji Cobik. Jadi ada Kan'an, beliau anaknya Nabi, oleh Allah ditakdirkan kafir, hadirin. Sementara ada Ikrimah, rèng seppona Abu Jahal. Abu Jahal andi' ana' Ikrimah, Ikrimah dhâddhi sahabatta Kanjeng Nabi, Islam, bân maso' sowarghâ. Maksod tadâ' remma, kaulâ bân ajunan torè. Sè partama, jhâ' putus asa, makè rèng tanè, jhâ' putus asa, pangajhi pasakola, karna dârâjhât ka'dinto bhâkal èangka' ghârâ-ghârâ èlmo bânnè marghâna nasab. Mangkana ca'èpon Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Yarfa'illahul ladzina, Allah bhâkal ngangka' dâ' ka orèng bânnya' minkum dâri sampèyan kabbhi. Pasèra? Sè partama, alladzina amanu walladzina utul ilma darajat. Sè partama sè bhâkal èangka' orèng sè iman dâ' Ghustè. Sè nomer duwâ', orèng sè èparèngè èlmo aghâma, maka bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bi' Ghustè. Mon andi' èlmo makè ana'na orèng tanè, molja napa ta' molja? Mon andi' èlmo makè ana'na orèng biyasa, èmolja'aghi napa ta' èmolja'aghi? Èmolja'aghi noro' ka èlmo. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Mon la hubungan kalabân parkara sè molja, noro' molja. Ana'na orèng tanè kèng polana aketthèng ka èlmo, èlmo molja. Orèngnga noro' molja, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Napa bhidhâna kèyaè bân ghulâ bân sampèyan? Kan tadâ' bhidhâna, Ka'. Padâ asarèn, padâ adhâ'âr. Kan padâ. Ma' molja kèyaè. Napa bhidhâna? Polana bâdâ Qur'an è dâdâna, bâdâ èlmo è dâdâna, nèka sè èmolja'aghi, hadirin. Mon orèngnga napa, jhâ' padâ. Ma' molja kèyaè nèka. Laèn bân mon Habib. Mon Habib nèka makè ta' andi' èlmo, molja nèka marghâna nasab. Mangkana, mon Habib nèka è attassa kèyaè. Anapa? Karna mon durriyana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, nèka bânnè marghâ èlmo. Mangkana mon Habib nèka napa-napa polè andi' èlmo, makè ta' andi' èlmo pagghun molja. Ma' bisa. Polana durriyana Kanjeng Nabi ka'dinto molja ghârâ-ghârâ nasabba asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ghulâ bân sampèyan marghâ èlmo. Mon èlmona tadâ', burung sè molja. Mon Habib, pagghun molja makè ta' andi' èlmo. Arapa? Polana sè molja bânnè marghâna nasab, tapè marghâna nasabba aketthèng asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana ghulâ ngabâlâ man-kamman, mon urusan bân Habib, pala ta' senneng, jhâ' ta' osa toro', kèng jhâ' bâ'-jubâ'aghi. Mon arasanna, arasanan Holil bhâi. Iyâ, Holil jhughâ ghântheng, ènro apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâkal èngghi. Orèng mon andi' èlmo sajân towa, jhâ' sajân lebur. Ulama sajân seppo, jân lebur napa ta' jân lebur? Jân molja napa ta' jân molja? Tanangnga sajân kèro', jân èciom sajân senneng, padahal kèro'. Kèng mon paraban mon ngèna. Bhâkal èngghi, Bu'. Kan laèn, kèng mon karo lancèng, mon bânnè marghâ èlmo, mon la kèro'. Kan laèn penilaiannya. Arapa sabâb? Bâdâ èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ serrèng madâpa', hadirin. Kèyaè nèka sampè' urusan rezeki nèka ta' padâ bân manossa biyasa. Ghulâ bân sampèyan nèka mon terro andi' pèssè kan naghin nyarè, Ka'. Naghin akasap, naghin alako, èngghi. Mon kèyaè nèka kan ta' naghin alako, jhâ' ètabâng pèssè. Ètabâng bi' pèssè kèya. Kèyaè pèssèna ghâggâr, tako' sè ngala' tako' èkennèng bâlât, ètabângngaghi, dâi. Mon dhi' ngempèyan, iyâ, ècopet bi' orèng. Kan laèn. Kèyaè asarèn ghi' lagghu pokol 8, tok, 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 tamoy sè antri ghân 10. Ngèbâ bherrâs, ngèbâ ghulâ, laèn songkemman jessang, jo. Sè èbâghi ka kèyaè, kèyaèna ghi' asarèn è dâlem. Ghulâ bân sampèyan tèdung kol 8, pas bâdâ tok-tok-tokan labâng, jhâ' kor kalowar tèngghu dhi cendhèla ghâllu, Ka'. Tako' teppa' ka Mekkar jiyâ. Bâdâ Mekkar dinna', Bu? Adâ'. Bânnya'. Pola è dinna' adâ' Mekkar, jhâ' teppa' ka Bhângkalan. Ghulâ bân sampèyan mon pas bâdâ tamoy ghi' ghu-lagghu tèngghu ghâllu tako' naghi otang. Laèn. Ghulâ bân sampèyan mon ta' alako ta' ollè pèssè, kèyaè ta' osa alako, èsarè bi' pèssè. Coba tèngghu Sumenep, bâdâ kèyaè ngala' derrep. Jhâ' ngoca' bâdâ, sampèyan dhâggi' bi' ghulâ penthong. È dimma bâdâ kèyaè asaka? Bâdâ kèyaè juwâl acan? Bâdâ kèyaè malarat, jhâ' ghi' soghi, tèngghu, mobilla rajâ, pondhugghâ rajâ, dâlemma, binèna. Nyangkowa binè drum mon kèyaè bi' ghâghâ. Yâ lo, èko. Ca' aghâlubuk, yu, ana'na èpatèdung-patèdung, pas aghellâ' aghâlubuk, dhâggi' ngèdhing ana'na kakè, jâ. Ajâ mon ngèdhing dhâggi' pas mènta alè' nangghing molè kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga ca'èpon ulama, makomnya manusia itu dibagi dua. Kalau orang yang punya ilmu itu makomnya makom tajrid. Kèyaè nèka ta' osa alako, tapè pèssèna bâng kèyaè. Ghulâ bân sampèyan alako ghâllu, mon ta' alako ta' kèra andi' pèssè. Coba. Nèka aèng nè bârâmpa nèka? Ghân 3.000, kan? Nèka sè 3.000 mon ètegghu' dhâghâng, mon ètegghu' kèyaè, 100. Tangkè, Ka'. Padahal karo èsarèpo. Mon ètamoy mènta sarat. Polana ana' ngempo ngacamo, ngempo akandhâ kadhibi'. Bukka' bi' kèyaè nèka. Paèca'-maca'aghi. Maèla ghellâ', Bu. Iyâ kan rahasia sè èbâca rè, Bu. Mon sè èbâca èpakajâ kan sampèyan ta' mènta maca dhibi', Ibu, engkona. Rahasia perusahaan. Marè èbâca paèsarèpo. Arapa tao aleddhu' mèka? Ta' kèra sona ghântheng nèka. Nèka saè nèka. Sè sandi' èsson nèka. Operator, sip. Mon pangajiân, napa? Tuan rumah. Saè pangajiân, nga' nèka sè bhendher pangajiân nèka. Dhâddhi, èsson sabâ' è rèng panggung, paadhep ka orèng. Antor kadhâng bâdâ pangajiân sè è dhâjâ èsson adhep dhâjâ, sè è bun lao' adhep lao'. Adâ' sè è tengnga, è attas akandhâ, è bâbâ aghujeng. Abit sè dhâddhi ana' mon dâ' iyâ. Ana' soleh maksoddhâ. Mon pas è attas akandhâ, è bâbâ aghâlubuk, sè ngapa pentong bânnè ngakowa rè, bi' ko' aghâbây. Orèng akandhâ pangajiân. Ta' èkèdhing ka tengnga, lho, nga' nèka bagus, Lè'. Operator. Dhâr maso' sowarghâ bân selde sampèyan. Wah, amin nèko. Bâ kan jelas nèka, kan? Apana polè ghulâ pas kèng akandhâ hadis. Makè sanèka jelas. Sekali terucap, tak akan kuulang lagi. Walau kau memohon mengharap padaku. Jhâ' sè èdhântè' laguna bâ ghellâ' rèya. Jhâ' arè sèntar, kok kèng terra ngajhi dan aja kèng ngèdhing lagu India nèko. Allah, iyâ bâdâ sèntar kèng penasaran, polana koca' Kholil Yasin cè' ghântengnga kok. Kapan lèbât pas koca', "Eh, nè' kènè'." Pentong bhendher bi' ko'. Enta' èman pentongaghi bi' ko' nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, jadi anak yang pertama itu adalah anak yang nasikhun. Ana' sè maèlang kabhâghusânna orèng towa, ana' sè matadâ' kasaèna orèng towa. Rèng towana saè, rèng towana bhâghus, tapè ana'na ta' bisa nerrossaghi. Mandhâr, kalompo' sè partama ka'dinto ta' tamaso' pottrana kaulâ bân ajunan. Amin. Anak yang kedua, lahiqun. Anak sè bisa mempertahankan kebaikannya orang tua. Dulu ada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya anak lagi, namanya Nabi Ismail. Nabi Ibrahim punya anak yang kedua, Nabi Ishak. Ismail dan Ishak nèka sama-sama menjadi nabi dan rasul. Nabi Ibrahim nabbhi rasul, pottrana pagghun nabbhi, pagghun rasul. Artèna kadhi napa? Nabi Ibrahim punya anak yang anaknya bisa meneruskan apa yang menjadi tugas orang tua. Rèng seppona nabbhi bân rasul, pottrana pagghun nabbhi, pottrana pagghun rasul, berarti dhâddhi na' poto sè bisa mempertahankan kabhâghusânna orèng seppo, mandhâr teppa'a pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è lembaga Ar-Ridwan. Allahumma. Rèng seppona onèng ngajhi Al-Qur'an, na' potona pagghun onèng ngajhi. Rèng seppona akhlakka saè, na' potona akhlakka pagghun bhâghus. Rèng towana lambâ', ana' pagghun lambâ'. Apa-napa sabâb? Karna kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal abâliyâ dâ' Allah. Sè nerrossaghi ka'dinto na' poto kaulâ bân ajunan èpakowa bân jembhârrâ rèng towa. Ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ abâli ka Allah, na' poto sè ètinggal ka'dinto dâlem kabâdâ'ân soleh bân solehah. Amin. Kaulâ bân sampèyan nè anyo'on ka Allah, mandhâr ta' sèdhâ, mon ta' dâgâ nèngalè ana', ana' ka'dinto dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ kabbhi, salamet kabbhi, bhâghus kabbhi. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, kaulâ bân sampèyan makè la ta' andi' dhunnya, kèng mon na' potona soleh bân solehah, aro'-toro' oca', bhâjjhrâ salamet, kaulâ bân sampèyan makè ta' andi' dhunnya, jembhâr odi' nèka tennang, Ka'. Soghi sampèyan, bânnya' pèssèna, bânnya' mobilla, romana tingkat, kèng andi' ana' tello' ètabâng polisi kabbhi. Ta' ngèdhâ tèdung kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra jembhâr. Anapa? Orèng bhunga nè kan empa' sè mabhunga. Binè, ana', tatangghâ, dhunnya. Empa' nè sè mabhunga, Ka'. Coba bi' sampèyan ngen-kangen. Orèng bhunga pastè marghâ empa' nèka. Mon ta' marghâ binè, marghâ ana'. Mon ta' marghâ ana', marghâ tatangghâ. Mon ta' marghâ tatangghâ, marghâ dhunnya. Sè maruwet empa' kèya nèka. Mangkana empa' nè teng atè sampèyan. Binè, ana', tatangghâ, dhunnya. Nèka sè masenneng, iyâ sè maruwet rèya. Sè makoros iyâ rèya. Sè mabutak iyâ rèya. Mer sèttong, binè. Orèng nèka bhâkal senneng mon andi' binè solihah. Sabhâligghâ, orèng binè bhâkal tennang mon andi' lakè soleh. Bhender, Bu? Dina makè ta' patè ghântheng, makè ta' soghi. Kèng tanggung jawab, jujur, lo' atèngka, tanggung jawab. Bhunga ta' bhunga? Sanèka jhughân sampèyan ka andi' binè, bhunten ta' patè raddhin binèna. Kèng atoro' oca', èsoro mangkat, ghellem, èro neng-enneng, ambu. Makè raddhin, èsoro ka lao', ka dâjâ. Èro mangkat neng-enneng, èro ka dâlem nyobbul kalowar. Èsoro aghentang, napang. Maghellâ', Ka'. Makè raddhin mon dâ' iyâ. Srebbek ta' srebbek? Adâ'. Wah, ngoca' sè lakè', "Jhâu, engko' jhâu." Mabâr sapèkkèran. Srebbek. Mangkèn bâdâ sè anyar polè, "Kabâlâ bhâi." Onèng kè jhâ' padâ andi' WA kèya. TikTok andi' ghulâ. Kèng bânnè andi' ghulâ, bânnè TikTok ghulâ kassa. Bânnè. Ghulâ kan TikTok. Ya Allah, jhâ' alagu sakalèyan padâ dâpa' ka Malaysia, dâpa' ka Mekkah bhâreng. Ya, marghâna alagu, "Seringku terjaga tiap malam, selalu terkenang, selalu terbayang setiap malam." Ètebbhuna sapa? Sapa jâ? Sè kemma sapa jâ, sapa jâ? Di, di, molè, di, molè, di. Di, soro molè, soro molè. Mon ta' molè, engko' sè molè. Di. Molè. Èkoblo. Ta' toman èthok-thok bi' rèng ghântheng kakè, yâ. Dâna. Ayo, koplo. Aku bukan bersedih. Entok-tok bi' ko' bân aku arè, man. Karena pernikahanmu yang membuat kecewa, kau dustai aku. Sekian lamanya bercinta denganku, tapi kau menikah. Ajâ' kèng mello ko', Bu. Kaulâ lambâ' marè sanèka. Bu-ngobu rèng binè', panè pènta, apa èpènta orèng, adâ' anganga ko'. Ongghuwân. Jhâ' kaulâ sè abinèyan, nem rèng binè' èpènta nolak kabbhi, Bu. Èpènta ta' endâ', èpènta ta' endâ'. Ètanya'aghi arapa, Lè', sapora ka empèyan ghântheng ghâllu è ko'. Bâru' din-budin nèka pas ghellem ka kaulâ. Nèka ghi' ta' onèng kaulâ ka sè binè', kèng polana koca' èkèdhing bârtha bhâghus, pas èpènta bi' kaulâ, pas nèka sè ghellem. Pas arabât kaulâ molaè ghi' malarat sampè' mangkèn nèka lè. Mangkana kaulâ makè la ngoca' jhândhâ èkabina jhândhâ. Ajo karo ècolo', Bu, mon è atè jhungsara'an. Tak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya mulai saya tidak punya apa-apa, dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Ca'èpon rèng Bhângkalan, mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ. Karo ghi' malarat apolong bân sè towa, neng-sennengnga èbâghi ka sè ngodâ. Maso' Pak Eko. Sè binè' pas ngupload status. Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Aèng mata bung rembung. Sip, sip, sip. Langsung ke status, Bu. È video. Allah, bâjâna jiyâ ghu ta' apal kabbhi dhâggi' pan molè. Coba, sè nomer sèttong, bârnana ana'. Èlang. Apa kana'? Wanita tidak dicipta dari tulang kepala. Nomer sèttong, nasihun. Nomer dua, lahiqun. Nomer tello', sip. Terrossaghi, nah, mayu pas molè. Boh. Yâ, ko' orèng ngonjhâng dhibi', Bu. Lagi ngampong ka madrasah, pa' ta' èbâghiyâ molè, ko'. Engko' karo ngèssèna dinna', cè' è roma ghi' ngèssèna polè marèna. Pangajiân. Pan, nomer tello' sè terakhir. Yang pertama, nasihun, ana' sè ngabhus kabhâghusânna orèng towa. Sè nomer dua, lahiqun, ana' sè bisa mempertahankan kebaikannya orang tua. Yang nomer tiga, sabiqun, ana' sè ajhungghân duwi kabhâghusânna orèng towa. Rèng towana la bhâghus, kèng ghi' bhâghusân ana'na. Maksodda, rèng towana onèng ngajhi Al-Qur'an. Ana'na bânnè karo tokang ngajhi Al-Qur'an, tapè tokang ngajhi kètab-kètab salaèn Al-Qur'an. Onèng kètab fikih, onèng kètab nahwu, onèng kètab balaghah, onèng usul. Berarti pottrana lebbi bhâghus dâri orèng seppo. Kèng ta' langkong, lho. Mon anyama pottra makè la alèmma bân rèng towana pagghun moljâ'ân rèng towana. Mon ghi' anyama santrè, makè la alèmma bân ghuruna, pagghun moljâ'ân ghuruna. Karna sè bânnya' sanèka, Ka'. Bâdâ sèttong orèng nèka asakola è sèttong sakola'an, ngajhi ka sèttong ghuru langghâr, marèna pas ngallè ka pondhuk Jhâbâ, ka pondhuk rajâ. Alèm, molè ka kanto pas alèman bân ghuruna. Terro kadhâng ghuru kampongnga pas èthèng-èthèngngaghi polana mangkèn la alèman bân dhibi'eng. Bâdâ sampo sanèka. Ngallè ka pondhuk jhâu, ka pondhuk rajâ, pan molè alèman bân kèyaè bân ghuruna. Èènthèngngaghi, bahkan tor kadhâng èrasanè ghuruna. Eh, makè alèman santrè. Kèng mon sampèyan toman ajhâr makè lip-alibhân ka sèttong orèng, maka pagghun moljâ'ân ghuruna makè la pènterran sampèyan. Sapora, napa-napa polè karo kètab konèng, makè sè dongker bâca. Kèng mon ghuru nèka sè ngajhâ bâ'-jubâ'âghi makè la karo tao lip-alibhân. Arapa sabâb? Sampèyan sè mangkèn bisa maca I'anatut Thalibin ghârâ-ghârâ lèbât dâri alif sè èajhâri ghuru tolang. Mon ta' lèbât alif, ta' kèra bisa maca kètab sè konèng sè bâdâ è pondhuk pesantren ka'dissa', hadirin. Jelas? Mangkana ca'èpon ulama, "Al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi." Kabhâghusân bân kamoljâ'ân pagghun èkaandi' bi' sè dâ'-adâ', meskipun lebbi bhâghus sè budiyân, pagghun moljâ'ân ghuruna makè alèman santrèna. Jelas? Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, pala sè adâ'ân nèka pagghun moljâ'ân, makè ghântengan sè budiyân, makè alèman sè budiyân pagghun moljâ'ân sè ghâlluwân. Napa-napa polè orèng, makè la bhârâng padâ. Èsogiyânè lambâ' sè tiyap sepeda motor kan ènyamaè Honda kan, ghi? Honda lakè', Honda binè', padahal Honda lakè' nèka King. King nèka bânnè Honda, Yamaha. Kèng bi' orèng pagghun ènyamaè Honda. Arapa? Polana sè dâ'-adâ' lambâ' sè ombâr sepeda nèka merka Honda. Akhèrra kabudi ta' tao jâ' Isuzu, jâ' Suzuki, jâ' Yamaha, Honda kabbhi. Arapa? Polana sè dâ'-adâ' nèka aèng napa nyamana? Aèng Aqua. Èngghi. Abillais. Tapè bi' orèng kan èkoca' Aqua, kan? Kemma Aqua nèko? Aqua napa jhâlân Aqua? Bânnè Aqua, Abillais. Ma' ènyamaè Aqua. Lambâ' sè dâ'-adâ' sè ombâr nyamana Aqua. Kabudi pas ènyamaè Aqua kabbhi. Bhender? Messin aèng kassa napa nyamana? Sanyo. Padahal mangkèn bânnè Sanyo sè bânnya'. Shimizu. Èngghi, kan? Ma' ènyamaè Sanyo. Sè dâ'-adâ' lambâ' merka merek Sanyo. Akhèrra makè Shimizu dhâddhi Sanyo. Sarimi. Mangkèn adâ' Sarimi. Sarimi nèka taon 90. Mangkèn rè Mi Sedaap, Mi Duo. Kèng makè la Mi Sedaap pagghun èkoca'. Ma' ènyamaè Sarimi. Lambâ' sè dâ'-adâ' merka, mangkèn ènyamaè Sarimi kabbhi kabudi. Softex. Ca' ghellâ', ca' ghellâ' pettong kaghi dhu ko' marèna orèng. Protek sè satèya ro, Bu. Mè' paghun nyamaè Softex. Sè dâ'-adâ' lambâ' merka, makè Protek, Softex kabbhi satèya. Napa-napa polè orèng, bhârâng bâ' padâ tengngadâ'ân moljâ'ân, hadirin. Jelas, jelas. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan. Mangkana, ta' langkong. Mangkana ghulâ serrèng madâpa', ta' langkong. Ghulâ bân ajunan jhâ' sampè' tabhâlik. Tor kadhâng bâdâ acara pas ngonjhâng kèyaè dâri Jhâbâ Tengnga, mobilan Pajero, ajuba'an. Sala ajuba'an, pas surbana sè èkelkel jâgâ padâ bân ghâddhâng dâ' iyâ. Toron dâri mobil, pas èambâ' bân hadrat, "Thala'al badru 'alaina." Abu kadhârin tako' ta' nyapo asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga. Ghuru sè ngajhâr lip-aliban èyadâ' sokona. Bâdâ. Coma bânnya' dinna', Ka'. Pola pabri'ing soghiyân. Hati-hati, hadirin. Tè-ngatè. Mon tatakrama nèka ta' èjâgâ ka ghuru nèka, napa-napa polè dhiddhi', bânnya' sakalè èlmo nèka ta' kèra manfaat. Dâ' remma carana ma'lè dhâddhi ana' bhâghus, kodhu bâdâ khidmah, kodhu bâdâ ngabhâktè. Orèng lambâ' ghu bânnya' èlmona. Kèng rèng lambâ' ka'dinto ngabhâktè ka kèyaè. Lambâ' nèka ngabulâ ka kèyaè. Lambâ' nèka santrè ngènep. Ghi' lagghu palèman, dâlemma kèyaè bersè. Ta' palèman mon ta' dâgâ asapowan è adâ'na dâlem. Ta' palèman mon ta' dâgâ nabu' rebbhâ è adâ'na dâlemma kèyaè. Nè'-binè' nolongè atana' ghâllu. Kan sanèka lambâ'. Èngghi kan? Kan lambâ' ngènep. Mangkat kol 5 molè ghi' lagghu, kol 5 lem-malem mangkat ghi' lagghu molè. Ca'na rèng Bhângkalan èkoca' santrè mosengngan. Ta' onèng Sumenep mè' ènyamaè rèng-ghârângan, bân. Napa nyamana kanto? Mosengngan. Bânnè. Napa nyamana? Colokan. Oh, bânnè copan. Lambâ' nè coba mon santrè palèman ghi' lagghu, asapowan ghâllu, padâ-padâ ghi. Nè'-binè' nolongè atana' ghâllu, nolongè nyarè kaju, lambâ' ghi' kaju, kè'-lakè'èng nolongè ngangko' aèng. Palèman, bersè, mangkèn santrè molè sakola lem-malem, tèngghu è dâlem sakola'an, bâddhâna Aqua, bâddhâna pentol, bâddhâna Sarimi, atalabuyân. Sapa sè arèngghessan? Ya, kèyaè. Èsoro manfaat èlmona, jhâ' tabhâlik mangkèn. Èngghi, kan? Lambâ' kèyaè andi' rambutan, andi' sabu, ghâgghâr sèng malemma, èbâlâi bi' santrè ghi' lagghu, èatorraghi ka dâlem nèka sabuna kèyaè. Lambâ' mangkèn kèyaè andi' ajâm ngerremmè, èlang tellorra. Mon èlang tellor jâ bânnè karo kèyaèna, makè ajâmma bingong jâ. Èngghi, kan? Lambâ' nèka ajhârânan tadâ' sepèda, ajhârânan pas bâdâ kèyaè pèngghir jhâlân, toron ka ètonton jhârânna. Mangkèn bâdâ kèyaè asepèdaan pas toron ètonton, kèng dâ' bengsinna jâ. Jhâ' tor kadhâng mangkèn makè kèyaèna èkalakson, dhidhidhi ko'. Sala èsalèp kèyaèna amobilan asepèdaan, èsalèp èkalakson ghi'. Bâdâ. È dinna' kabbhi kennengnganna mon dâ' iyâ, dâ'. Berarti è Bhângkalan ngolak dâ' enna' dâ' adâ', dâ'. Èkalakson. È bârâ'? Sè tèmor ka bârâ'. Bâkal ghulâ sè ka kanto. Berarti ghellâ' ro didinna' dâssa. Oh, èko berarti grup nariya-riya berarti, ya. Iki bân apa? Kalang busbus. Mangkana mandhâr potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga Ar-Ridwan, mandhâr sareng Allah. Mon bânnè dhâddhi sè sabiqun, sè lebbi bhâghus dâri orèng towana, mandhâr dhâddhi na' poto sè lahiqun, sè bisa mempertahankan kebaikan orang tuanya. Amin. Amin. Allahumma. Ma'lè kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng salamet, padâ dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Ya, sambi tarakati, Bu', sambi tarakati. Sampèyan nèka mandhi, Bu'. Lo' padâ bân rèya, Bu'. Mon arèya, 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 arè lo' patè mandhi, mandhiyân sampèyan. Mangkana sampèyan, mon bâdâ kasempadhân tahajjud, sambi du'aaghi pottrana. Mon sampèyan andi' mal-amalan saarè maca sholawat 100, umpama bân arè 100 sholawat, kan niyat bi' sampèyan sabellum sholawat, "Ya Allah, kalabân barokana sholawat ka'dinto dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan, ana' dân kaulâ padhâddhiyâghi na' poto soleh bân solihah." Al-Fatihah, pas sholawat. Jhân ramin mon ta' maca, Bu'. Jhâ' rèng ta' maca ngala' aminan kakè. Maksoddhâ pola bisa ngamallaghi. Sampèyan napa saos amalla sampèyan niyat ghâbây tarakatta na' poto, Bu'. Lambâ' rèng atarakat nèka tengnga malem. Tapè mangkèn kan ta' bisa. Lambâ' mè' bisa atarakat malem. Lambâ' nèka adâ' lampu. Marè Isya lambâ' tèdung. Jhâ' adâ' lampu lambâ' ngalèlènga tako'. Entar ka Indomaret tadâ'. Nèngghu TV ghi' ta' osom. Maèna HP, dimma nemmo HP? Apa èkalako? Yâ bâdâna ghu'-ghângghu'. Tasbih. Adhu, teppa' karè ngapa dinna' rè mè' cè' dâjâna ghâllu. Mon mangkèn jhâ' rèng-sabhârâng sè bâdâ. Jhâ' mangkèn nèka pokol 1 ghi' ta' tèdung. Apa sè èkalako? Pun-telponan. Video call-an, ya Allah. Bânnè bhâkal, bânnè apa. Papi, papi. Iyâ, mami. Jhâ' la karo sogiyân papi mami. Ollè ngolok papi mami kor bâk cocok pas sesuai rowa. Papi jiyâ toron di Pajero, papi juwa. Mami arisan. Jhâ' la sogiyân video call-an. "Papi, papi mau ke mana?" "Papi mau ngarit." "Ngarit apa, Pi?" "Ngarit rebbhâ." "Papi ngarit rebbhâ. Mami lagi apa?" "Kalau mami lagi ngaur celaddhung." Tegeppok padâ lottong. Ta' bisa mangkèn, Ka'. Ta' bisa tangè malem, dâ' remma jhâ' ta' tèdung bisa video call-an. Jhâ' mon pun-telponan sampè' sobbhu pagghun ta' marè. Bhender? Ngantok sèttong. "Ya sudah, yuk kita ngantuk. Ayo, matikan HP-nya." "Ih, kamu yang matiin." Cè' haho-haho grup na kakè sudah jârèya. Kamu, ih, kamu. Ya sudah, yuk kita matikan sama-sama. Ayo, satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Mè' ghâliyâ ngèdingngaghi engko' nè. Jhâ' endâ' kalakowan rèng lakè', Lè'. Ghulâ serrèng madâpa' man-kamman. Mon èjhâk pun-telponan, jhâ' ghellem. Apana polè jhâk video call-an, jhâ' endâ'. Apana polè jhâk mon-temmon, kabâlâ, Ka'. Mon sampèyan lakar lebur ka ghulâ, rèng seppo dân ghulâ ghi' bâdâ pènta. Dâ' iyâ, tho, ta' osa jâwâb polè. Mon ghellem mènta, dâ' iyâ. Dhâbuna ra Aa' pottrana Kè Musleh rowa, laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang membawa mawar, tapi laki-laki yang siap membawa mahar. Ngeddu' jhâ' ghârowa èberri' lagu, "Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mè' madu korang sè aghâbây ngerrongi. Kolè'èng celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngi, bânnè raddhin bân beddhâ', lakar raddhin alami." Dhika raddhin alami. Èberri' lagu dâ' iyâ lepek-kaleppek. Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dengan saya, ya Allah. Kalau dia sudah Kau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, ya Allah, dan jodohkan dengan, can malaèkat jhâ' por-pora colong lè ngaraè ko'. Jhâ' ghellâ' grup na kakè rèya. Jhâ' endâ' kalakal rè' jhâk pun-telponan. Jhâ' ghellem jhâk pun-telponan. Jhâ' endâ', jhâ' endâ', jhâ' endâ' kalakal. Jhâ' parcajâ ka rèng lakè', Lè'. Rèng lakè' rè nakal kabbhi. Kecuali engko'. Oh, kakè, Din, Din. Wis, mayu molè. Korang. Korang abit. Ayo. Jhi' sala polè. Koca'na korang abit. Ayo. Pak Amit. Oh, ya Allah, iko. Enga' tang binè kakè serrona, Lè'. Oh, ya Allah. Mè' malembung sarongnga. Oke. Ngojit ghulâ nyongko. Odi'. Binèn sapa rè, Ka'? Jhâ' ghibâ kèya ka pangajiân. Odi' jhâm èko. Odi' jhâm. Wuh, lebbi jhâm. Jadi, nèbuk pakorang ngetto ta' èbâghi toron. Iyâ, mon sè è bâbâ terros-terros nyengghu ta' lèca' è attas rè. Iyâ, lesso. Ma' ta' èbâghi molè. Pon, sè tello'. Mandhâr dhâddhiyâ ilmu sè bisa èngen-kangen, sehingga kaulâ bân ajunan, umpama pottra kaulâ bân ajunan teppa' ka sala sèttong sè tello', maka pabâli takdirra dâ' ka Allah. Kèng mandhâr teppa' ka sè duwâ' pottra kaulâ bân ajunan. Mandhâr dhâddhi na' poto sè lahiq bân sè sabiq. Amin. Saka'dinto. Subhanakallahumma wa bihamdika. Wah, napa kèng kelompok Angling Dharma ru nyerrang adâ'na. Pokon pas tutup kalabân du'a. Ya Habib.